Oi, salah. Oh. Kardom don marli. Aphrangsi kadokave sami laso alam arjan mate laso live ilitum khei akesung apot cherik tha. Ilitum alongri longpat along methang khei akesung, methang adim aklong chelong nangji pu amen pen pini anke a situation gorom pik anlo, dangerous pik anlo. Karbi ta chelo. Karbi ta chelo. Tangte lake komatlo adai? Ha? Assam force atum, Assam force atum Karbi aphan nang-api alam. Tangte lake komatlo adai? Karbi komatlo? Karbi Anglong konatlo dolang, Karbi atum konatlo dolang? Methang longri longpat along methang a Karbi Anglong along si chido longle poi konatlo dolang ke? Karbi aphan nang-api alam, Karbi aphan nangpathipilot, lake ning dukpik. Ipi longri methang kachiraikomji aphan, nelitum dak ko-an one kachiraikomji aphan kachepaduk, tangte pini Karbi aphrang kedam, ning dukpik anlo. Karbi si aphrang kedam, Karbi si aphrang kedam, tangte lake Karbi atum aphrang kedam kopi ajoine lo? Lake methang pi longri, pi longri kachiraikom. Pini Assam Police mate Assam Force atum hele nangke-ap pen ajok ilitum a-Karbi si aphrang kedam nanglo. Ilitum a-Karbi si aphrang kedam nanglo. Chijinso meme. Pini arni ilitum alongri along kachedolongji aphan ning arong bohong pen dolongle. Pini ladak Phelangpi along je Karbi Anglong bang aso atum nangdodun longle pu akachesong a-protest kepado. Pini arni dak Phelangpi Dikreng arongsopi along Bihari atum me kai laplo. Karbi arong si dak me kai ke ante tang kekailo ke. Tangte komatlo chokche? Bihari si ilitum Karbi arong me nangkekai long, Karbi Anglong along nangdodun chotsi ilitum a-Karbi aphan me nangkepai, nangkekaipi, nangkepathipi pongte ko-an ning dukdelang. Non abangke ilitum Karbi chelo. Karbi ilitum asongjapo, ansose arnam hirjume padun nang alangli achethe dopon ne avepon ne samenta dak pen kepon ke un-e pinlo, lam ta ningje pinlo, lapusi dothinglo, achethe abangke gorom luk anvelang, gorom luklo. Sitame non abangke ilitum a-Karbi si kethilo. Labangke Karbi akhei si kethi, Karbi a-ok avi si kethi, Karbi Anglong methang alongri along do kedo, methang ning arong bohong pen kedo longji kali, nonke Karbi si aphrang kedam. Ining duklo. Lake komatlo adai? Tangte pini arni re social media along komane atum aning duk kachepaklang. Komane a-property paheno dak, komane a-property paheno dak pu Karbi akhei atum aning keduk chepaklangdun, amek kri bu set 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 kachepaklang. Tangte pini Karbi alongri along pasung nangne pu Karbi akhei kachesong pini Karbi atum aphrang kedam nang kopi ajoine lo? Lake methang chidi, ning duk meme. Lapen pini methang chijinso pik an. Bang aso atum ilitum alongri along. Pini Karbi si kethi nang. Karbi si aphrang kedam nang. Ruithi ruithu lithot lithotlo. Ilitum alongri longpat along, ilitum methang alongri longpat along, methang le chidodete konatsi dolang? Ilitum dak Karbi akhei atum konane Bangladesh dam pensi itum hadak hem kachokim damji puke ilitum longle longji ma, dim klong longji ma? Sondak thaksi Nepal le dam ta ilitum dim klong longji ma? Sondak thaksi Nagaland le dam ta ilitum longle chonam longji ma? Tangte pini Karbi kethi nang. Karbi aphrang kedam nang pi apotlo? Karbi si aphrang kedam. Karbi si kethi. Lake Council kachari atum ta kechokche ajoine lapen Karbi akhei at kethi nang. Assam Force atum pen heli nangpa-ap pen, guli order papi pen ilitum Karbi akhei aphan nangpa-ap bop. Labang ning dukpik anlo. Karbi si kethilo. Ajar pilo Karbi si kethilo. Donmarli atum. Nanglitum na ajat le punon, ilitum men kaprek kaprek lun kan tomo sami ilitum en paphrang ponji aphan ilitum charli ponbomlo, klem ponbom dam ponbomlo aphrang chingthurji aphan. Sami pini ilitum det longri mate Karbi, epai Karbi Anglong di. Ilitum pi longri, epai pi longri alongle ilitum methang kachiraikomji aphan methang a-rights pen, methang Sixth Schedule a-rights pen lapen methang dak kachifight nangji aron pen ilitum chifight lo pini Karbi kithi nang. Karbi si thilo. Donmarli atum. Lasi komatlo adai ke. Komatlo adai. Karbi thilo non ke. Ajat le chethan non. Methang longri longpat jok nangji pu amen pen. Karbi akhei atum akesung kachechak nang. Pini ladak Phelangpi along tumi pen pini an protest dolo. Laso protest kedo pen pini an ke Karbi atum apran kedam ke ning arongpiklo bo. Karbi atum apran kedam pini an ke ning arongpiklo bo. Council kachari atum ta ning arongpiklo bo. Karbi atum apran kedam ajoine. Pini Karbi atum apran kedam nang kopi ajoine. Council kachari atum kechokche ajoine. Tangte komat hem a-osopo lo lake apran kedam. Karbi, Karbi. Karbi si apran kedam mati. Konane Teron hem, Teron hem a-Karbi dothai mane. Konane Rongpi hem a-Karbi dothai mane. Sami Karbi tangte Karbi lo. Tangte pini kai, Team Karbi Anglong along si puvel kaiketa develop lapen Karbi akhei aphan, en Karbi akesung chelang ding un-e pu kaningjever, kaningjever pini ke pi apotlo ke longri longpat kachiraikom amen pen Karbi thi nangkok ke. Karbi si thilo. Ajat le punon laso ajoine methang longri longpat kachiraikom ajoine Karbi kithi nang lake ning dukpik alam don atum. Ni don atum ning dukpik alam. Pini Karbi thilo. Oh. Lake amuk le kithi kali, amuk le kithi kali. Lake Karbi si kithi. Tangte Karbi ajoine pen pi apotlo kithi nang. Methang longri longpat kachiraikom ajoine. Lasi labang ke ning dukpiklo. Assam Force atum ladak Phelangpi along nangtonpet pen nelitum kemang ason, Karbi akhei kemang ason, je Bihari lapen ladak community alam vangve, dak non-tribal akhei aphan dak bipon un-e lapen bipon nangne pu kachesong along pini Karbi thi nanglot, Karbi apran kedam nang, lake ning dukpiklo. Tangte komatne artist atum.